Hero plan hero. Oi, gahamda. Ihi norok tam ungjak boi Wansabai da kaijak tong, kuli bai da kaijak tong, tei 7 din pore hingke hotel ni manager mana nanyai bai da kaijak tong ha. Tamasuk ma salailai bai elengjak khet ni kokno agui bai Elizabeth ni kokno. Bini kailai pandao ringjak yani bagui da joli jaglai hayake bini kailai pandao nok ni baileng kijik tong janai no. Dabi kaijak ma bagui komeno sanata pok bai di guys. Angle norok ano bini bagui video khlai di hin chapro. Branded Kosokti ni kailai pandao no mai kasuk tong mani. Am bagui se kisaler siu a dinno no video upload khlai rikhe. Ang bacawi hojong mungya hopung kubro kamu belasa tangge hingke srainai bele bo ano morasa chathar bo thangote ano sibo sitrariu hnei am bagino ang bini bagai mungsa saya video pairoma jaworo no oi hayako ang naiya je norok ano bo bono khaima haike khayan hnei unsubscribe unfollow khaibai di Anthor no hnei norok ni comment rok naina bagai jora rok ta sta phaija thung ani langmawo norok bo bono mungsa sik hin thung hnei no naina phaina bla channel se atei sengke hayada haipano ang wansuk phano maya je sini celebrity by borom genang branded Kosokti ni bagai video rok khlaina nangan hnei kogono kreida mairong khognai khemanjak ya gunda khognai khemanjago hnei abono hongke phaidi tabuk dol rok mokolia sa khunju baisa kholoboi muthuoi tini ni kailai pandano chengai relai siwana like comment sekang comment utak dai masing phainai ka kenta kecang khane dai kudung khana mango norok se bela by elengja khedam se kumui rotok redi masingo rejai kutung khainani hin chapru bungke kebo jai khainai korei tabuk kaijak thangbai fruke chajak yanglai tong tabuk salai baike thiging sinai ba bo agino kaijagai borjagai thangbai kha bo tabuk kumui Wansabai musuk bwsase ing thangsiu kepal janai rok bo Wansaya ang Wansaya ang Tripurani se akon phaidi tabuk bo Thailand no thanggui jangya ketal kanmano nailai siwana tei abo simi abo akhakja borok khakja marmet ingna chai tokmano bo nailai nai khana togyang ma se jangya pen rok phu wansa dren chap khainai rok se samung pai dolsa jangya pen kacha kormo gakhrang kanjak teitu hui tongna mchangu hai rok hnei khana ka hangke bikini hinna rang yangma dang khana wansa rok bai gana gana nok bara to tonggui loi borok ni kai nei kai tham khigrok chaknai ja jangya pen phranjak nugui tam khaineng kinaro teyok na naima haige sikamuk rok darutuk angbo thangja komo haijaga rogo belo news khaija kolok ma khe tei sakao kupung sai tongnai rok simisi manu abono ta tam nono ba moso ek saptani kecham haidama tongjak bai sidu Kalai man tongnani bono manna hingke yang bukuk phaising hingke kotor khanai phaising hingke chikon engna nangane jala tei metric 320 bar fail engjak engna nangane hingke se sini bai branded Kosokti bono bukha pholosa sogogui riu akon bini se bokrok 40 kg se kawana hingke ba pali bai sui nai khe tei 300 400 gram rok se bisingane kaijak mani pas paya khu abo se ochla bini yak bai belam se phunugui tal se khai tongkha o photo ni dino bono bskango nugui sini manager kumui खाओ हंके काइजाग्या बोबाय हनै न तंखा हाइपानो बुखुकनि हंके कोग्या खुता कक नंखलांबाय सिदिसिनि नगनि सिमि हिनका हिनता आबोसे बाहायके जानि जाना माने सिनि बायबो बनो अ फटो न फुनुगै रिउ आफुर जे सिनि कुमुय एक्सेप्ट खाइसिबले ओंयाखि कक कुपुरु खामो आफुरु निबो काइजागना गो सिनै गरै बोबाय हाय हुइ हनै तै बरक रगनि कमेन्ट नुगमा रक बो किरिना गनां गनां तै वैसा सिनि पारा प्रोग्राम खाइना फाइके बनो डाइरेक्ट इट बाय खितारनाय दाकचो बाय खितारनाय हिननाय मांसि हिनके आतै रक बयाता कबरक अनलाइनो जे सामा साका सादि बाइखा बसकांगो ता अंबाय दि आतै रक प्लीज तै अ फटो न नुगमा बायबा बाहायके 1 सेकेन्ड बाय एक्सेप्ट खाइके आमरक बो वान सुकजागनाय कक नों सरि कानाय जात बिथि दाजा हा दल रक जे फ्रु वाक बरि गुड हेल्थ बिथि चावै सरि हामजाखे से हाइके गान जाबो दे बिसिया निने आ गुड हेल्थ वाक बरि बिथिनि रस जाया तंखेनो सा खयजै थांगार नायला बिनि हैंड राइटिंग बो आं नाय थगजाक सुगु दल रक बनो 7 सैदि हिनमाले कसय गसिंगना बागै दंरिमा वाचिं हाय मबा 7 सैमा दांखा ना वाचिं सैमा दांखा मताय रक फानो किरि जागाने बेले नरक नि हैंड राइटिंग रक न पाइथागो आं साना मुसुंगो बाय एलिजाबेथ नि फैंस ब्रै रक न नरकले बनो आसक जाजागनाय हामजागनाय बा नरक बो उलो बनो स्रंगै वानसा चला रक बाय काइजाक बाय दिता इहि ताबु खंके ट्रेन आलादा सलायसिदि वानसाया बिहारी रक बाय
si kaijak baidi tiprajak wansa hnoi angbo video khaina selerkha norok no sawibo hneibo wngnai jatse wngya jattei tam norok boini borok wng thangbai ba haino se sini borok komijak norok omono khe wansukya tongthokna simi wansuklaidi hingke tini bagi omsukno bono wansabai kaijakma nugui chajakya wngnai rok like redi khorok bwsuk chajakya like nai kheno saiman naijak bini mwkhang bera wajak haino soljaknai rok hingke subscribe khaidi phaina nainai kwtal video ole rap songma rsinai dolrok norok bo abono nainabla video rkhe aro no rap bordi rwnai abono malai laifinai kwtal video thangka do dolrok bai tiprasa ayuglok thung